Come. No, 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 wait, excuse me. I don't understand. Excuse me. Are you okay? Let that nonsense get out of your head. And you are doing Wahala, wahala. Okay. Destiny. Wait, e dey be like Are you Are you? You don't, Jesus. Hello, ladies and gentlemen. It's still your boy Destiny Comedian, aka Good Samaritan, aka Destiny Worldwide. Big Destiny una know. See, guys, a quick one. Get one of my very good friend, na woman, and then na Calabar G. Like, she from all the way from Calabar to come shoot content with me. She dey come find me, come make I teach her some kind things. Guys, today I wan test her loyalty. Like, I wan prank her. I wan know if she be one of those. Make I test her loyalty. Remember, if she fall, nothing concern me. She fall, me, I go still, nothing like that. So share this video, guys. Share this video and don't skip any part of this video. Let's go, guys. Go prank her today. Go prank her today. Oh, she's here. Oh. Ah, she's here. What's up? Come now. How far now? I do. Omo. Ah, long time. See my celeb. I do now. It's been a while. How have you been? I dey fine. Oh. Don tey. When you tell me say you dey come sef, omo. My dear, I know now how school can be. How school can be stressful. Since I don dey wait for you, I don dey wait for you. Video wey we suppose don do, make I promote your page. You never even want, na wow. Like, you no go understand. You no go understand. You no go understand. How far now? How life? Wetin dey sup? I dey, we don see. Wetin dey sup? Na God na. I dey see how you are growing every day. You dey shout, gambling, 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 gambling. If those ones dem, na God. Relax now. Why you like this? No, no reason now I dey na. Na my mood now. You understand me? Man, God is me. See, your mood now. Abeg. Come first, drop your bag first. Let me help you. No, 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 don't worry. Don't help me. I don't understand. I thought you told me that you rented. Wait na, relax. No dey call it. No, don't worry. I be celebrity. I be celebrity. Of course. Now people wey dey follow me. See, me and Untouchable do video call yesterday. Untouchable, I see nowhere. Me and do video call yesterday. Untouchable, where I see say no well. I don't understand. Me and do video call. I tell am say no, me no worry. Say him go well. You understand me? Ah, my celeb, hold on now. I'll go remove my. Wait, oh, excuse me. I'm sorry. Excuse. You told me you rented two places. That at least for. No dey do this nonsense. You own and my own. Why? Calm down now. Why dey shout? Why you shouting for me now? I don't See, make I tell you. See, make I tell you. See, make I see. Come, make I tell you. Come, come. I don't understand. Come. Why you touching me? You told me that you've rented a place for me to stay. Come now. Come first. Make I tell you something. I never. Wetin dey worry you now? No, no, no. It's just so obvious. You know, okay, because I give you the privilege to see Destiny Comedian. You know, be that is why I say you no know me. I don't understand. Like, am I dreaming? You know, I have so much confidence. I trusted you before I could come here. You understand? But wait, oh, I never tell you say I wan do anything. I just dey fear. Come first. I wan tell you something. No, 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 you've never. I've been with you for 2 years now. You've never touched me like this. How come that you invite me, your friend, just your friend? See, wait, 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 it's okay. You just come, chill. Come first. Come, come, come now, come. No, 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 wait. Excuse me. I don't understand. Excuse me. Are you, like, are you okay? Oh yeah, see, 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 catch it. See, I wan tell you something. Come, come this side. I wan tell you something. Remove this thing first. I want to tell you something. Wait. Remove my jacket. No, wait now. Excuse me. Wait, I wan tell you something. Chill, remove your jacket first. I don't understand. Chill, I wan tell you something. I should remove my jacket. Wait now. Jesus Christ of Nazareth. I am finished. Wait. Jesus. Wait, remove your. Is it how you people do? Because you want to help me grow my page and you are asking for what? What? Okay, what do you want? I never mention anything, sef. Calm down now. Why are you holding me like this? Just now, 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 I come. You've not even given me a seat. Wait, yeah, wait. You've been eating bread. Wait, wait. Make I go straight to the point. Wait. What do you want? Wait. See, make I tell you. E be like you no know this industry wey you dey o. You think say all these girls wey you dey see today, wey don blow, you think say na so dem dey use blow? See, make I tell you now. Forget say I dey talk to you like this. Untouchable wey no well. Me and do video call. Na, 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 na. Before you come, even Sabinus. So like this now, you know say you never even get, you never even reach ordinary 500 followers. I wan bring your face come. You understand me? If you go meet all these big celebs sef, dem go collect wetin I wan collect pass. You are beating around the bush. I'm asking you, what do you want exactly from me? See, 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 just chill. You no be small girl na. I don't understand. See, relax. See, I want ta ta ta. Where's all this coming from? What is the meaning of ta ta ta? See, come, chill now. Why you dey do like this? Chill. Jesus Christ. Come, chill. Come, come. Wait, na hotel be this now. Why you dey shout? And so what? You told me that you've rented two places, one for me and one for you. That we are shooting early morning tomorrow, and you brought me all the way from Calabar, from school. See, see, wait, wait. All what I was supposed to do. You brought me here, wait, put in my mouth. I know I'm shouting. I will shout. See, I promise you, just. You promise me what? Wait, ma talk now. Just one. After. Are you okay? Don't let me go crazy for you. Like, we've been together from Port Harcourt before I got admission to school. And you've never acted like this. Are you insane? Like, are you okay? Are you mad? You dey craze? Be like say I dey speak English. I wan make you, you go blow. You know what? Blow wetin? Because I asked you for help. Understand? You should help me grow my page. Are you okay? Destiny. Are you okay? Are you okay? Are you okay? Eh? Let that nonsense get out of your head. Like, all the way from Calabar. Na your celeb o, na your celeb. I don't understand which kind celeb, celeb by foot. Are you okay? Are you normal? Okay, this is how you people do. You did not even tell me anything. Good news, good news, my friend, my friend, my this, my this, my this, my this. You invited me over to come and shoot something, and you are doing nonsense. Are you okay? Are you okay? Destiny. Wait, you dey do like, are you, ah! Ayo, you don Jesus. You get, wait, you get my invite me. No, I no go bite you. You never even say anything. See that money. Oh yeah, I no go promote you again. Dey go. I no go promote you. You get mind bite me. Ordinary help, I wan help you. Why you like this? People wey big pass you dey do this thing. E dey here, dey come out, come comot for here. Carry your bag, dey go. Come on here. Carry your bag. Dey go, dey go. Excuse me. Come dey go. Okay. Ah, I want to make something clear. Security, come dey where my makeup. Wait, e dey push me. I want to make something clear. Wait. So this is what you people do. You must make sure you cannot help for free. I did not even ask. Me who dey hear this, e dey quack me. Yes. Cause say my security dey no dey here. Because I spend my transport all the way from Calabar. I no dey promote you. If you no give me this, if you no give me this thing, I no dey promote you. Jesus. Dey go. Am I dreaming? Dey go. Security. Don't worry, God will judge you. Dey go. God will judge you. God will judge you. That's it. You are fake. You are fake. Only gambling. Start gambling. I want to know him. You are fake. Nobody know you. Knew how you are real life. You are fake. God, my God will judge you. For the transport I paid all the way from Calabar down here, my God will judge you. Come and get out. My God will judge you. My God will judge you. You are really very stupid. You are mad. You are mad. In fact, this hotel, go and pay another place for me. I'm not going. It's already late. You will pay another place. Else I will shout till everybody here, eh, come out and I will make video. I make sure I make it. I make the video go viral how you are. You understand? Let me even bring out my phone. Come, come, come. Wait, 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 wait. I'll make sure the video go viral. How can you lie? Chi, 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 relax. You don't. Relax, come and pay another hotel for me to stay this night. Wait, wait, wait. Tomorrow morning I will go. Don't promote me. Wait, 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 wait. Jesus. Mercy. It's a prank. It's a prank. Why you there? Sorry, it's a prank. Cameraman, cut now. He hang for wardrobe. Man, show where you dey. Oh, cut down, cut down, cut down. Cut down, cut down. Hey, I always tell you that all these people, you people nonsense, nonsense prank. You people should not bring it to my side. Calm down. I don't like it. Just, you know say I no fit do this kind thing now. Yes, that's why I trusted you. Chill, chill, relax, relax. How you come do this kind? But your eye no go there to see this kind big person wey dey there. No, you did not even give me the chance. I just came Oh, yeah, I do, do, do. You just Wait, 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 wait. Just see, guys, eh, I say don't see. See, this is not fair. This is not fair. Calm down, man. Talk to my fans. Na better person. Which kind fans? This is not fair. You people should warn him. This is not fair. Guys, see, all you have to do now, go and follow Calabar G. Please. You see say this girl na better girl. If you get this kind girls for industry like 10, industry go good. Abeg. Chill na, relax. Follow Calabar G. Cameraman, cut, cut. I don't like it. Don't do this again.